yuav cheb tsev no nws hais nws thaj. Ok, txawj ua li ntawd thiab na. Koj pom dab tsi? You see something yucky downstairs? Qhov twg? Ua zoo poob lawm. Ua cas keej luaj, 4 xyoo ntau xwb lauj, yus ua yus na ha. Koj pom dab tsi os? You say yucky? Yucky los? Keej tiag tiag. Tos luag tias heev na. Kom nws mus pw nws, nws tau nyiaj yuav game no xwb, nws mus pw kiag li ho nws lam khes koj na. Tias nws mus pw nws ib hoob es txhob nrog yus pw lawm no, nws mus pw thiab. Ua zoo koj poob ua, mas mis hlub dhau, txaus ntshai no. Koj pom dab tsi os? What do you see in there? Pom hais lus Hmoob, hais lus Hmoob thiaj tsis teb. Nws ua nws li ho ntshiab ho, nws lam khes leej twg li na. Nws ua kom nws tau iPad ho kuv xav na. Ua clean puag hauv li lauj. Nws ua nws ho, kuv hais rau nws tias nws muab ua dab tsi na, nws tias nws pom tus tau ntaiv qias qias neeg na. 4 xyoo ntau xwb. Puas laib khoom li na, laib me li me xwb. Koj tell mami saib koj yuav ua cas no. Pov tseg os. Kom kuv tuav thiab no. Ua keej tiag tiag. Yus ua yus tso. Yus ua yus, yus ua yus. Today I am here doing homework. Do you have any questions? What are your questions? No, you don't have any questions. Okay, good. Well, you guys are sleeping. Rau rau xwb, tsis nij ua li ko, kaw rau xwb. Kaw rau. Ntse kawg thiab. Ok, mus ntxuav tes rau, muab muaj virus li. Mus ntxuav tes. Ntxuav tes. Ua xoo mas ne ntawd, ces mus ntxuav puag tom kitchen tod. Tub rub nws ob sab tes rau nws ntxuav tes na. Rub nws ob sab tes tsho rau. Bring up your sleeves first. Other one. Ua cuag mas nws teb tsev tas nws yuav tsum ntxuav tes hos. Ok, so tes thiab na. Ok, good job. Koj yuav txawj ntxuav tais diav thiab? Puas yog na? Koj txawj ntxuav tais diav thiab? Keej tshaj. Koj txawj ntxuav tais diav thiab os? Koj xav ntxuav los? Zaum ua zoo saib. Koj lub npe hu li cas? My name yet. Ua yog. Bye bye. Tell me why you go clean the stair. Tell me. Because I like it. You like it? Yeah. I like going downstairs too. I know, but tell me, Why you clean the stair? Because he wants to go downstairs to play. I thought you see something dirty. You see something dirty? Something dirty. All the between. So we're gonna cut your hair later, okay? Wb mus clean koj cov hair, okay? Okay. Say bye bye first. Bye. Put your hand quickly and buy the green sniper. Say bye. Bye. Mom, buy the green sniper. Yeah, say bye bye first. Bye bye. Bye. See you later. See you later.